Nyabete, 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 nyabete mwono muyae, nyabete mwono moitongae, nyabete musikabete mangadae, nyabete. Klasi nero anko yane andigereti do tinda manya specific ngai lakini mbwanta ko andegas. So anytime from now naonda ruga latest era we just next week Thursday Friday akeke na kora teraga at least ni goromo yone ende manya kurwa sore buya pi ena ruga iga ingo gotiga gokuyoga gose nkonga nyore mugaka ngende nkore gasinyira oni ne nyange na butoko bwatana abaka tiranda boma kero kwenda na kiyo bonjo mumba etena nage kubera na kiyo ngakira nero na kute tensa balkoni tuyo mede tigango tegente kem of course inje nawo kotenga nabo nkoberaga yes nabo tugwanja na twanjane buya nabo nkobera nae buno tagete lakini omaete buya nga umusacha igatonge tu asoke isko gari akore gasi enkong familia enyoreke kende na bere igo na bogo kore gasi familia yonda pina kiyo kontiga bo abua soko genda for how long nikute tension mbere o stress yengite bwana ngakiara tinko man korakini ndande ninyiche nde tombe obe yani omoremereri kare aina matembo ko ngama kongo kali matemu yagira ntingo cha kabera agega ngobwanja mitokoli ndokoli bwanjani ngori kule lakini obwento ko bashonte oko enda asegeta enga kierega na mutinyo yamo koirana tali ngoko gendo ucha gocha nande na benjo mete tima itindi ngai ngochi ngas kingo chikogara indikanda irana warali indika toma itini andi kono ragenda na rotenia mboro konde mere 10 years ndemere again omete again take yangere nanki ngogamba tole naye butamba sesi at least ejongo ngome kikere sense yasinini kwarali bantu baba yana bantu bagenda nonye miaka lakini okwegena na koliba na to yani like no understand it lakini okongegena nda kwegena nayo ngegene kitoko gamba naye botambe ngobona yore free ogenda on technology nere biga onye ne video call no tole naye ndaga ni gutara naye ri na gutara naye ngase birengere ri mo ntata aina matemo ko ngama kongwa na kibano ragenda ntike yo kwanja goko genda okwenda obera ne tienyebere oyi bange ongo itobera naye so nchira bango nyari kibabu nsema bueno ya artist bueno wachakiro kwa radio tena naki magaka ontige gaiga aye auto ko nyara radio tena naki magaka igondara radio tena naki magaka genda okonyora sago kuira nagia nende nare kondiusi funga oranyorere gasi na inchengi cheteberamo ochongoi togen trochina ko kerengeli ni agiwa menjo meti asengochi nje binto omonge nonde gabo konte inga mogak igasi no chogende oba ange binto biao biberedi atia so monto tete ko bilge familia ebia no genda ndons na ko ikasa yu adapt onyo ara sa go kabena nae ona na inje pero ne familia o pero chirendo kwanja nimbo to cha sore na kwara rageire kwara onchokananire ono ma Kono kyote. Buate denta. Inche bia kante tembe. No nyora ba. Go kwara na kwa monyore be. Otoma dinga ni bwato mwa. Abana sa bango nyo. No kitweli. Abana chiko nyora kuna bali kwa bwata. Ota nyori abana una bali tweli bunga yose nkoira. Gake mu. Oli obo kungu oli olenge kemwamu. Oli no mukungu oli olenge getega.
yani karo ko ndigere buye iga na bana ngochikonyora buna bali bono sana umurabu we ni musungu Ego tuteme. turatema twende 12 thokora buya 16 thokora buya etimu na mashabiki bono ngikikarense goso gukunkoro wali ari ro chitoro gukwa Ego tuchitara kora riaso kanga tokoretera chituraki haya gaki chigakonya mbali twakonyora njana boire ngikerie eso gaki murasa rating bwata makare ngikeri eti kemutoma to cha konsiorora nasa kogosiora na gentoki bara ya bara bota tuteme na baya barenga bana ya mwana tarengari arapi koraki kenda babo ni sawa nege kana keki ngongole fa no iri ten bobwere nyomba yani ten bobo kokwana ngoko ekero okondangerisha kwanda nge ten bobo bina abude gari kwali na gochi aya ndo chinga to konyori bana ndachire sabari ya mwana rendo ratakeka no monta aye kebuto ngikwa kwana ego t-shirt amata genda likaturethane naye genda ire umepatikana genda kwenda kwenge Njaro sagin tanya ko ngaina abanya na nyuri gentanga nitene ke mugioka kerekeje okay agante mbali kukona na kemuto lakini nkabanyora bali nere tekinga yetu na kiege ntanga inire natanya beta tiango tebiga iga buna turega iga ne town abantu abange ngweta bare anya base na bare to sa basite tari nata bana barache lakini abotoromerani onyine maybe sagina ko aho mena teke muntu na arakati na abantu batumera bamagisa kwanza explain agataba nkiagendera okay na motarete mwange explain asikina beta iki kiagerete nekemo na banyori na kemuntu bono doubt yeri ntanga niterasira na indi bono na banyorete no nyari kuchokota mu explain tindo chiko sengo chako tegera na arengi na beta ya mbobore kwa mweti chize explain agote binkegenderete kurwabu muri kansa musori fo manganayo metengura nya beto bote ko mekobechi ko no kweminja nere ko nekora tiri mechande ko nekete birengere rie bingi kwa sagini chinsa explain ate bengi kyanke ko nkwanko kambana ke muntu endo manye kegenderete bona ma okeminja to mweti sa explain okaendo kamutike gapo nanjoro meke aso muntu wanchite nendo no manyora ase mesi ndeons arige ntikingo ngukorumakira ona betama okeminjama wacha pomere na kundi uyu rura America nemenge nero mwaje nikurukare ochire iga ogatema chimomera nega gwachire mao yotaracha ande ngante kenya betene kingo gote nyakundi uyu kurwenda America nometarenga akorire gari arotingo nya nometembarenga nyorire gari tingo nya rakomana osibani singe je chibesa nchiga kinyanchira tigangu teiga ncharo tinyanchite besa njome tigende nande kiagera ngichega ngomera nanya kundi nero ntabetinga toche timetiaronga nkerengere kiero manyene abwatari go chokongeresa yanya beta tokarego ngasembi ogokora airana ikaransa sana sagini mwechi explain musori fo manganayo kono komeki disin tari komeki sense chenchi gokona sagini no yoga ano mesagini kambo mpopo mambo bo yero chimotwali Nabisa Kiri karan serta tarande gas ngin karansirita na wate ten karans par Chise jo banda ko to ke gasi ende torage muragere nang ngosenjana ondo geire gesari oro na kikiali egasi omugomo ndiri kogenda abanyagitari bagoma bakora chigasi chinene chobisi chinjine chigoma ebikori bigurugora gwagerangi nabyo gonde gasi abantu bagoma chigasi chinene bonegene gento orocho yo mugakori umutu maneno koreta maiso buna okaga go biro ubie pichoti besete nganare matangeti
omaye konte yembe mekono nande konte yani ngende kasi ngabono ne nyumba nguchwake rangi yani yaya mubisana kote inga tigera abantu bali nyasaye tigera abantu bali nyasaye bono ntage tokore nyasaye aye kesare wante ebinti kere nyasaye bono ntege tojo to ikaransa nyasaye uyu natigeire ese genje bono nero atome chibese kimyuchisa buna mani eri yarwete igoro kimyuchisa tonyore to gokora yiga tonyoye chibese chiriga iga chirwishirini torogore ndagera yakumburia magana gochega gote yumuntu uri kaki mutiga naye to kunya na tigiri nyasaye bono gitigirete nyasaye njoko konte ngende gasi bono tega nyasaye ngotore tarare ndagera kai genda go chesi kwale go chikwasa ngo zumbori